Nang·ni gangiparangko mingje bimingko aganaibo. Ia tangka. Rim·e rim·e agansang. Ia tangka. Iade rikgitok. Dakemina ua pin nang·ni maibagipa? Ia rikagitchak. Gitchakgipa. Ini ja·manode? Iaba rikgitok. Ia gipokgipa. Ia rikchi. Na·chilo ia ka·mao gangipa? Ia narki. Dakemina kosako gangipade? Naban. Sko ba·ra kagipako maini minga? Ia kutip. Nigre ia jako gangipa? Jaksan. Jaksan. Iara maiaha? Chu. Ia chu songchakgipakode maini mingachim? Dikka. Dikka. Dakemina ia potgiparang? Iade milam donchakgipa. Oh, milam donchakgipa. Badita ge donga ia? Tokol minga, tokol. Tokol. Milam potchakgipako mo. Ian badita ge donga ia milam, ge·bonga? Ge·bonga donga. Dakemina ia ka·mao donggiparangkoba mai ia? Ia sipi. Sipi maina jakkala? Ikode grikna jakkala. Chengo den·o dingo sipiko ra·e indake warachaka. Oh, nina? Iade bolniko tariama? Oh, chiba. Dingtang dingtang maiba dongahade. Bimang dake design tariahamo iaba? Oh, wa·anikoba tariaha. Wa·anima iara rinima? Riko kua. Oh, acha. Dakemina iara maia? Ia naga. Mai dakanarango jakkala ikoa? Ikoa wanbima agalmako doke jakkala. Wanbima agalmako. Oh, ian dokgipa mande doke mesok. Mamungba ong·jaoma da·ora? Ong·jaba. Da·ode de. Ong·ja alamala. Iko maibako mesokimingna. Hoe. De. Oh, dip, dip, dip ni ka·mamo. Oh, indakesa. Ia dokgipani maibaba biming dingtang dongama? Ia, ikode nagra gol minga. Nagra gol. Oh. Wa·aniko tariama iara? Wa·aniko tariama. Oh, wa·ani mo. Ia gipok gipok dakgiparangra wa·si wa·ao. Iade, ia wanchi toka. Mai dakmitingarango toka, iako? Wangalo toka. Wangalo. Oh, acha. Da·ode, iakora mai minga ia japchi donggipakoa? Ia onggari. Ia sunata, ia maiaha? Ia dambi. Ia, ia. Iko? Dambi, oe. Dambi minga. Oe. Amo-o bisan rupala. Amo-o? Oe. Oh, acha, sao jomo. Mite krito. Mite krito, iako jakkalamo. Oe, rupala. Ianon chu ruchakama? Ama chi, iko? Oh, chiko hamo. Chital ku·iming. Chital kua, mai dakako chital kua ine agane? Chiko ku·imingna ikon mitina ru. Oh, iakosa chital kua ine aganamo. Oe, iko chital kua. Ai, ua chongipa ia kirang dakgipa maia? Iade ganek. Ganek mingamo. Oh, iako ganek minga. Chonamo, ia ganekkode maina jakkala? Iko mi na, indake ki mingna ki. De ki mesoksang. Oh, ong·ai nok ma·sia iko. Donaibo. Oh, ia maini mingama iko da·opa biming gualpilaido. Dambi. Dambi. Oh, iakon a·krikna amo jakkalamo. Indiba da·ororode, na·song songsare gongkoba a·krikna amona jakkaljajokma iako? Jakkala. Oh. Oh, ia maiba naha, ia guangsing dakgiparang donga naha angade. Ia da·ororo. Sagipa jomgipa dongoha. Krikna amo amo. Iade ruan. Ruan. Chingchi ikode ruan banggal ine agana. Ian ruan banggal ine. Acha. Ia chekrek dakgipa maia? Iade ranggol donchaka. Ranggol donchaka manede? Rang dokchakgipa golko dona iade. Oh, iko ranggol ine aganamo. Ranggol. Oh, iko ranggol ine agana ijo. Ade ranggol dokchakanani gimin ranggol bebekosa aganengakon ine chanchiachim. Ide. Oh, rang dokgipa, rangba dongama na·songo? Dongjajokmo. Ia maiba ruan aro ia damaba bolsa dongamo? Dama donga, cha, kasreng, cha, cha. Maiban dokna changaba. Changjare. ka·sapatarang. Iara maia? Ia chikrek. Ia chikrek. Chekchakgipa. Chuchimra iako. Maia minga? Chuchimra minga. Ia krongko chu chekchakna maiba dakgipa jakkalba? Chuchimra. Chuchimra minga. Iako maia minga? Iade pong. Pong. Pongkora maina jakkala? Chu uina. Chu uina. Chu chekna. Oh, chu uina, chu chekna. Acha. Ia bigil dake nikgipara maia hajok? Iade barap. Barap? Damana barap. Oh, mainiko tariera? Matchu bigil. Matchu bigil. Iakora bigil ratani ja·mano ramama? Ramama. Rame mingna rata. Ia matgil. Matgil. Iara mai matchunin ma? Matchunin. Iako damakonan jakkal. Ia damakonan jakkal. Acha. Iakode aganbojok iaba nibo. Iade dama dingtang daka. Aro iade dingtang daka. Iani ia dingtanganiko agane. Iako mai minga? Iade kram. Iako kram minga. Kramko mai dakana dokna jakkalbata? Wangalo agalmako. Wangalo aro agalmako. Ka·maba on·tisa dingtangmo chonbata. Oi, chonbata. Aro ia maia minga? Iko na·tik. Na·tik. Na·tikkoara maina jakkala? Ian bisongde ma·ningsa dake mingko jakkala. Ma·ningsa dake ma? Ia ma·gipa, ia degipa. Oh, ma·gipa aro degipa dake man·a. Iakon ian wangalo aro mai dako jakkala ine agana? Wangalo agalmako aro ama rato. Ama rato aro mai dakako kan·dike aganda, ama ratako mai dakako ama rata ine? Ia mi aka ja·mano midong ratako ama rata mo. Oh, dakesa. Sambilako rako. Oh. Dakesa. Ia. Ama ro·onbao ra·baia. Iara mai biteha? Migaro riksre. Oh, migaro rik. Migaro mai? Migaro riksre. Migaro riksre. Iko kal·mot chingkang minga. Kal·mot? Kal·mot chingkang. Kal·mot chingkang. Acha. Iakode mainabarang siknaba jakkala gita dake nika skangni chasong. Bite chona maiba ina. Aiwa, ia, mai lauma mai? Lau. Ia kuksi. Ia adil. Oh, de adil. De adilkon skini. De skini. Oh, tadi man·jamo? Ong·ja, gam·mitja. Gam·mitja. Kebo changgipa, changaba. Na skiniba dongja de. De, de. Ini baba gam·mita. Gam·mata. Ia gipa chongipa pura. Chongipa kemai gam·mata rong. Hai. Kede gam·toan dia. Iakon adil mingamo. Bauchim. Ia ma·jongni nokniko ma ba·kongana. Ia. Aro ia dika ia kelkade dongjama? Donga. Bachi kelka. Kelkade tari. Nokko dongani donga, tari tari. Oh, acha. Tari. Bana ino nokko donga ko nokko. Ayo, noksan. Oh, noksan cha. Tangon niatna. Ma ka·na mo ikoba. Oe, kelkako manderang ma·sija joko. Na, iakona dokenina man·gen ma? Man·chokjok ma. De, de, changjoba na, alamala. Am, am, okbojok ne. Doket, doket, alamala. Dadi atini. Dadi atini. Iya. De, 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 iakba ding, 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 ding. De, ia kelka tarienga. Rimani, ia kelka. Tina to dongjaimina ijawade. Indake bolbol genchimba ia. Jatchi na ting ta. Ia gita sikataba mo. Sikatemina ia bolbola ia. Ia. Ri·jak tini round sarang man·ang aro. Man·jawa to nongna nanggen. Ia ala. Bolbol ang de lamala ha, bolbol aku de. Oh, man·nong ande era. An·tangde ma·sia, ikon nikimina chonmitingo. De, de, da·ode. Ya, iako. Sengbo. De. Ia mangia bera. Ichi ga·akbaengjokba iara. Ia. Bitchilde iachi dongrikengaba. Iara. Iara, iakon kelka mingaba mo. Dakemina iachi, ia kil re·baenga, bitchilde baksachi dongrikenga. Ia, mai nokba ia.